Os ni'n goffod crynhoi'r gymdeithas mewn 3 gair, byddwn ni'n gweud amrywiol, hwyl a chartrefol. Rydyn ni'n gymdeithas glos o bobl sy'n joio siarad Cymraeg ac yn llawn bwrlwm. Beca Williams i fi, a fi'n rhan o Cymdeithas Iolo, a fi'n gyfrifol am y cyfryngau. A hefyd, wneud yn siŵr bod ni'n trefnu digwyddiadau a dod â'r ysgol ynghyd â'i gilydd. Fi yw Elan Jones a fi sy'n gyfrifol am yr adran ddiwylliant yng Cymdeithas Iolo. Mae Cymdeithas Iolo yn trial dod â myfyrwyr a'r darlithwyr at ei gilydd, a mae modd trial wneud yr ysgol i fod yn fwy cartrefol a wneud digwyddiadau trwy'r Gymraeg mwyn mwynhau bywyd brifysgol. Ni'n trefnu, hyrwyddo a hysbysebu digwyddiadau megis dathliadau diwedd y flwyddyn, dathliadau'r haf, stop Cymdeithas Iolo, mae'n lot o hwyl gyda'r darlithwyr yn erbyn y myfyrwyr, a hefyd noson gwysiau. Mae'r newyddlen adeg yn Nadolig yn gyfle gret i gael myfyrwyr i ddangos i doniaeth a'i talent sgwennu, lle mae pobl yn sgwennu reseitiau a darlithwyr hefyd, ac hefyd felly profiad yn y flwyddyn gyntaf yn y brifysgol. Gan bod yr ysgol yn un bach, mae fe'n neis bod ni yn cael cysylltiad tu allan i'r dosbarth, gan bod, i fi, dyna'r un o'r pethau oedd wedi wneud fi setlo mewn i'r brifysgol, bod ni yn gallu troi at y darlithwyr, gan bod ni yn rafod o tu allan i'r dosbarth. Fi wedi mwynhau bod yn rhan o Cymdeithas Iolo leni. Byddwn ni'n annog rhywun fod yn rhan ohono fe. Mae adran y Gymraeg yn gyffredinol ni'n teulu mawr. Mae'n gymdeithas glos, a mae croeso i unrhyw un sy'n siarad Cymraeg fel iaith gyda, ail iaith a siaradwyr newydd, felly croeso i bawb.